Estimados amigos, este rato estamos grabando al ingeniero Ramón con un toro súper mañoso. Le están tratando de cobrarle con las sogas los dueños, pero el toro quiere cobrarle a Myron. Se le está tratando de atarle para practicar el arrepiado. Estamos en el sector de Chinganaza. No es Chinganaza, acá es el Yucal. Y el toro está súper chingado. Y es un animal de 1 año y medio tal vez, sí, pero está sumamente bravo y ya llevamos aquí una hora casi lidiando con ese animal. Cuidado, cuidado. Cuidado la patada, hermano. Te van a dar 10.000 vueltas y no va a poder. 10.000 millones de vueltas y así pasaron los años. Eso, ahí sí, contra el palo. Ya. Ahora sí. Coge el desgrado detrás de él. Esto, dele. Pobre, pues allá. No, se está fuerte. El mojillo contra el palo. Una vuelta en el palo del mojillo. Coge la nariz. Agarra la nariz. ¿Cómo estará? Agarra la nariz. Agarra la nariz. Tírala. Tire por ahí. Se fue. No, espera. Aquí vemos la bravura tanto del toro como de Myron, porque él también está, miren la cara que tiene, mírenlo. Pero ya le puso un arete. Bravo Myron, bravo. Ole. Ya. Muy bien. Puta ahora. Ya. Acá le vemos también a mi amigo gato que están... Le van a tocar. No hay que quede amarrado. No, ella se la dispara así. Ya está con todo largo ya. Qué wea. Qué bestia. A la última hora. Yo dije, Vido, contra mí. Qué cosa. Jonathan Carrera ahí.